Kinano, esaki tabata mi ultimo luga di stage. Djaina nan m'a ya m'a pasa den tur e sectornan den e meun restaurant, m'a pasa for di cuminsamento te na final y awor aki mi ta bezig cu siñando pa bira un sous chef. E gastronomia cu aki nan na Aruba e ta hopi cultural. Hopi di nos no ta balor'é, anto mi di dicon no trece un poco mas di nos cuminda local. E prome biaha cu m'a bin na Papiamento, niun hende no tabatin niun experansa den mi. Anto e chef mes el a el a wak algo den mi, el a bisa mi, bo sa, bo tin e potencial, bo tin e disciplina pa haci, el ta djis un guia bo mester. El a inspira mi pa mi bai sigui den e caminda, pasobra bo sa, bo ta wak e cushina cuminda tradicional. Den algun momento den bo bida bo kere logra, bo ke yega na e un status di dia di por kushiná i konosé tantu di e kuminda di nos. E awor aki mi funshon ta enserá di ta e su shèf, e ta praktikamente ta e man drechi di e shèf pa ora e no ta ei wak pa tur kos kana nèchi den su lugá i si mi koleganan lo tin mester di ayuda semper drenta pa yuda nan den e manera mas positivo i e ta importante pasobra E esun ku bisa ku e horica no ta un famia, e ta gaña den industria ki bo ta bo ta krea un famia aparte di bo un famia tin hopi oportunidat pa krese. Si bo no krese bo ta hasi algo robes. Mi nomber ta Snijder i ami ta turismo.